Wel, noswaith dda i chi gyd. Cyn bod ni'n dechrau, licen i roi bach o gefndir i chi am ein gŵr gwadd ni heno. Felly, bachgen a fynychodd Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf Caerdydd yw Carwyn, cyn mynd i Brifysgol Rhydychen i astudio ieithoedd modern a chanoloesol, Ffrangeg ac Almaeneg, wedi graddio gydag anrhydedd dosbarth cyntaf. Aeth ymlaen wedyn i wneud tystysgrif ôl-raddedig mewn addysg ieithoedd modern, Ffrangeg ac Almaeneg, ac mae e nawr yn gweithio fel cydlynydd Cymru gyda Wycliffe Bible Translators yn cefnogi cyfieithu Beibl mamiaeth yn fyd eang. Mae Carwyn yn awdur, yn arddwr a ieithgu, a dwi'n mynd i ofyn iddo fe un diwrnod, beth mae ieithgu yn golygu, ond felly ni ddweud na wrthon ni heno. Fe yw awdur y Falau Cymru, a gath ei gyhoeddi yn 2018. Mae yn rhan o'r grŵp hefyd y fi'n gyfrifol am sefydlu'r casgliad cenedlaethol o Falau Cymreig yng Ngardd Botaneg Genedlaethol Cymru. Bydd ei lyfr newydd, a mae rhaid i chi edrych mas allan am y llyfr yma ddeched, bydd ei llyfr newydd Welsh Food Stories yn cael ei gyhoeddi tua chanol mis Mai. Mae ganddo gasgliad digon cymysg ein natur o ysgrifau, gyda'i phwyslais ar hanes bwyd Cymreig, a bydden ni'n annog chi gyd i fynd i gwefan Carwyn, sef carwyngraves.com, i chi gael gweld rhai o'r rhain. Rydym yn ddiolchgar i chi Carwyn am ddod atom heno i rannu bach o hanes storiau bwyd Cymreig. Felly heb oedi mwy, croeso cynnes iawn i chi ar ran Merched y Wawr yn genedlaethol gydag aelodau dros Gymru wedi ymuno â ni yma heno. Felly ferched, mae'n bleser i fi gael cyflwyno ein gŵr gwadd Carwyn Graves i chi. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Mae'n braf iawn cael bod gyda chi. Bydde fe'n well fyth cael bod yn y cnawd, ond os dyw hynny ddim yn bosib, mae bod ar Zoom yn eil beth, ond dyw e. A dwi wastad, dwi'n cael y fraint o bryd i'w gilydd i fynychu ac i anerch grwpiau Merched y Wawr yn lleol. A dwi bob tro'n cerdded mewn yn teimlo fel sy'n ni'n sefyll mas, achos wrth gwrs fi yw'r unig ddyn sydd yna. A wi bob tro'n gadael yn teimlo bod fi wedi gwneud criw o ffrindiau newydd. So mae hwnna yn, just talu teimged, wastad yn hyfryd cael bod gyda criw Merched y Wawr. Be dwi am wneud heno, dwi'n mynd i rannu'n sgrin nawr, fel bod chi ddim jyst yn cael gweld yn wyneb i, ond cael gweld pethau bach yn fwy diddorol. Y teitl dwi wedi rhoi i heno yma yw Cennin a Chig Oen. A gobeithio cyflwyno i chi ryw olwg newydd ar fwyd Cymru. Mae Hazel wedi sôn yn barod am y llyfrau hyn, a mae dal rhai copïau ar gael, maen nhw wedi gwerthu'n dda, ond mae yna ryw 100 ar ôl mae'n debyg yn y stordi, felly mae rheini ar gael o hyd yn Gymraeg ac yn Saesneg. A mae hwnna ar ei ffordd allan, da fi'n ôl i na. So be newn ni heno, newn ni ddechrau gyda ryw quiz bach. Mae hwn wedi gweithio ar Zoom o'r blaen, felly dwi'n meddwl newn ni roi cynnig arni, ein bod ni'n niferus. A wedyn newn ni edrych ar fwyd Cymru, yn ei grynswth, a syniad yma o ddiwylliant bwyd Cymreig. Dyn ni'n siarad am hynny, ond dwi'n mynd i awgrymu i chi bod yna resymau da pan ddylen ni fod yn gwneud. A wedyn, gan gloi trwy edrych ar bwydydd penodol a pam fod hanes bwyd o bwys. Mae'n swnio fel beth mor sych a mor benodol, hanes bwyd, ond dwi'n meddwl bod e'n ddiddorol dros ben ac o bwys i ni nawr a'r dyfodol. A wedyn falle bydd amser am gwestiynau. Felly, cwestiwn bach, a dwi'n siŵr mewn grŵp cenedlaethol hyn gewch chi hwyl arni. Felly, cwestiwn syml falle i ddechrau rai ohonoch chi. Pa ganran o weithlu Cymru a gyflogir mewn amaethyddiaeth? A dwi'n mynd i roi 3 opsiwn i chi. Ife 1%, 4% neu 10%. Os yna rhywun yn fodlon rhoi cynnig arni? Dad, fiwtiwch. 1%, Carwyn?
1 y cant yw'r cynnig fyna. Os yna rhywun arall am gynnig? 4. 4. Da iawn. Wel, mae'r 2 ohonoch chi'n gywir hyn yw. Yr ateb yw 4 y cant. Ond 1 y cant yw'r ffigwr ar gyfer Prydain i gyd. Felly chi'n gallu gweld o hynny bod amaethyddiaeth 4 gwaith yn bwysicach yng Nghymru nag yw i Prydain gyfan fel petai. Da iawn. Reit, yr ail gwestiwn. Faint o fwyd Cymru, rhyw ganrif, dros ganrif yn ôl bellach, cyn y flwyddyn 1900, neu 1910, sy'n lot o wahaniaeth, oedd yn organig. Dwi ddim yn rhy uchel heddi. Beth chi'n meddwl oedd e dros ganrif yn ôl? Oes yna rhywun yn fodlon rhoi cynnig? Y cyfan. Mae yna rhywun yn gwybod yr atebion fan hyn. Tybed sut i fi'n gwybod yr atebion, Carwyn? Fi'n lyfio bod fi wedi helpu chi gyda hyn. Dim gyda'r atebion yn yr cyflwyniad chi rhyw wythnos yn ôl. Y cyfan, chi wedi clywed o blaen. Y cyfan. Hynny yw, cyn y Rhyfel Byd Cyntaf, doedd dim gwrteithiau artiffisial a chwynladdwyr a plaladdwyr, mi oedd yr holl fwyd yn organig. Mae hanner bwyd y byd heddi yn organig. Bwyd mae pobl yn bwyta ar draws Affrica a llefydd eraill yn y byd. Reit, trydydd gwestiwn. I chi sydd o'r gogledd ddwyrain, gan bod fi yn y de o'r llewn yma. Sawl tunnell o gocos, mi'n cymryd bod chi'n gwybod beth yw cocos, cocls, cocos, rhython. Sawl tunnell o gocos a allforiwyd i Ewrop o Laned Dyfrdwy yn unig, ddim Penclawdd, ond Laned Dyfrdwy, bob blwyddyn cyn Brexit. Na'i roi 3 opsiwn i chi fyna. 5 tunnell, 50 tunnell, neu 500 tunnell. Dyw Hazel ddim yn cael ateb. 100. 100. Da iawn, cynnig da. Os yna rhywun arall am roi cynnig? 500. 500. Mae hynny'n iawn. 500 tunnell o Laned Dyfrdwy yn unig bob blwyddyn. Nawr te, ffigwr Penclawdd, Aberllwchwr, yw 200 tunnell y dydd. Mae hwn yn ddiwydiant mawr o bwys o hyd, ond dwi ddim yn mynd i Gymru erbyn hyn. 4yd cwestiwn. Cwestiwn tric yw hwn. Sawl math o wenydd? Byddwch chi ddim yn meddwl am Gymru heddi fel tir gwenydd, ond sawl math o wenydd oedd gan Gymru yn draddodiadol? Beth ych chi'n meddwl? Allwch chi dadfywtio, gweiddi allan rhywun? Dim. 2. Dyma 3 opsiwn, chi wedi gweud 5. So 3 opsiwn 2, 100 neu anrhifadwy. 2. Na, mwy na 2. 100. Mwy na 100. Ateb cywir yw anrhifadwy. A'r rheswm am hynny yw achos oedd y gwenydd oedd yn cael ei hau, y llafur a'r ffermydd a draws y wlad, mi oedden nhw'n amrywio yn ôl yr amodau lleol. A felly, dyn ni ddim yn gwybod hyd yn oed sawl math oedd i gael. A dewn ni nôl at hyn achos mae rhai wedi cael eu cadw i'r presennol, a mae hynny yn beth arbennig o dda. Reit te, so mae hwnna wedi cael chi feddwl gobeithio am fwydydd, a dyma'r syniad yma, diwylliant bwyd Cymreig, ni'n meddwl am diwylliant bwyd yr Eidal, a cuisine Ffrainc ac yn y blaen, beth am diwylliant bwyd Cymru? Wel, eisiau cynnig i chi, gofio yn ôl i'ch plentyndod, neu falle atgofion pobl eraill, eich rhieni chi, neu pobl eraill o'i plentyndod nhw, a'r bwydydd, oedd yn rhan o'i bywydau nhw. A dwi'n siŵr y bydde bobi cartre yna yn Rhywle, a mae yna draddodiad cryf o bobi cartref yng Nghymru, sydd yn cynnwys pethau unigryw iawn, fel pobi ar y maen, y llechfaen, y gradell. Llaeth Enwyn. Falle bod rhai ohonoch chi yn cofio cael llaeth Enwyn, neu falle yn cael o hyd, o'n i ddim, os ych chi'n neud menyn, o'n i ddim. Ond dim y llaeth Enwyn fel gewch chi yn Tesco. O na. Rhywbeth gwahanol iawn oedd llaeth Enwyn yn traddodiadol. Johnny Winwns. Eto, falle bod hynny yn canu cloch i lot ohonoch chi. Ond mi oedd pobl yn tyfu winwns ar draws Cymru yn draddodiadol, ond mi o'n nhw'n fodlon gwario eu ceiniogau prin nhw i gael winwns da Johnny Winwns.
achos bod nhw'n gwybod beth oedd ansawdd. A ddywynwn syna'n dod o Lydaw yn cadw yn well ac yn llawn blas arbennig. Felly oedd Sionny Wynons yn dal i ddod achos bod pobl yn gwybod ei bwydydd ac yn hoffi coginio. Cocos wedi crybwyll hyn yn barod. Ond bwyd môr, a os mae eisiau chi fynd i tŷ bwyta weddol posh yn ein dyddiau ni i gael bwydydd môr fel cocos, ond mi oedd y werin yng Nghymru yn bwyta cocos yn y drefi ac yn cefn gwlad hefyd, a nid jyst ar y glannau, ond trwy'r wlad gyfan. A rhywbeth arall, chi dal i fynd te capel, ond dwi ddim yn rhan fawr bydden ni'n gweud o fwyd Cymru modern, ond ewch chi nôl ddim yn rhy hir, ac te capel a'r paned o de, a pethau dyn ni'n gweld falle mor normal, mor gyffredin. Ond ewch chi i wlad arall, a mae hwn yn draddodiad, a byddwn nhw'n gweld fel traddodiad unigryw Cymreig, sy'n rhan o'n diwylliant bwyd ni. Hynny yw, y gwir amdani yw, bod ni ddim wedi canu clodydd y peth ar y cyfan fel Cymru, mae gyda ni ddiwylliant bwyd cyfoethog sydd yn llawn o fwydydd meithlon iawn, mae'r lluniau yma jyst yn awgrymu'r peth, a sy'n llawn amrywiaeth hefyd. Doedd e ddim yn undonog y bwydydd traddodiadol Cymreig yma. Wedi sôn yn gloi am gynnyrch y môr, a mae mwy na jyst y cocos, pethau fel bara lawr hefyd. Bwydydd llaeth o ansawdd. Caws, a mae gwmnïau caws wedi cael llwyddiant eto dros y blynyddoedd diwetha, menyn, enwyn, gwirodydd. Y gwirodydd ffrwythog yw ein traddodiad ni yng Nghymru, dwi'n awgrymu o edrych ar yr hanes. Mae yna traddodiad hir o wneud seidr, diodydd sydd wedi diflannu hefyd fel medd y glyn a diod griafol. A wedyn cawl. Yn Lloegr y traddodiad mawr o ginod i sul gyda roast beef ac yn y blaen, doedd hwnna ddim yn beth mawr yng Nghymru. Cawl oedd y peth mawr, a sawl math gwahanol o gawl hefyd, fel eich chi gyd fi'n siŵr yn gwybod. A mae yna amrywiaeth yn hynny, jyst yn y rhestr fer yna, mae yna amrywiaeth o fwydydd. Cyn i fi ymlaen. Pam felly, oedd y diwylliant bwyd yma ddim yn cael rhyw lawer o sylw, a pam wedi wedi fel petai diflannu i raddau helaeth, does dim llawer o bobl yn oedran ni yn bwyta fel hyn, a dim llawer o bobl hŷn chwaith. Pam fod bwydydd traddodiadol Cymru wedi diflannu i'r graddau maen nhw wedi? Ac i ateb hyn, mae eisiau ni fynd nôl. Allwn ni fynd nôl mor bell a Gerall Gymro. Achos mi sgrifennodd Gerall Gymro yn Lladin, felly dwi wedi rhoi'r peth yn Saesneg, mi sgwennodd Gerall Gymro bod bron yr holl boblogaeth yng Nghymru yn byw ar gynnyrch ei breiddiau ac ar geirch llaeth, caws a menyn. Ond yn nes ymlaen, yn yr un darn, mae Gerall yn sôn am eu perllannau nhw mewn sawl man, a'i gwyn llannau hefyd. Felly, ydyn ni'n gallu cymryd beth oedd e'n gweud o ddifri? Falle bod yna ryw agenda yma o ran bwydydd Cymru. Allwn ni symud mlaen. A mi oedd yna gyfnod, a dwi wedi rhoi'r dyddiadau fyna, pan oedd teithwyr yn dod mewn i Gymru o wledydd eraill, o'r Almaen ac o Loegr ac o lefydd eraill, i edrych ar yr arferion brodorol ac yn disgrifio'r hyn oedden nhw'n gweld. Ac un ohonyn nhw fan hyn, Alan Cliff, yn y Bermo oedd hyn, yn dweud, "We could not avoid observing the number of pigs, which are esteemed in this country far superior to any in England. The inhabitants deem themselves perfectly happy as long as they possess a small strip of land well stocked with potatoes, poultry, and a fat pig." Ac un arall, Sais oedd hwn hefyd, Thomas Dainley, yn sôn, "They have choice wine of their own growth off the mountains, which the Welsh gentlewomen make of raspberries and which abound in these parts." Hynny yw, mi oedden nhw'n gweld yr arferion bwyd yma fel pethau brodorol ac efallai cyntefig. Oedd gyda nhw falle golwg tipyn bach yn ffroen uchel ar y werin, y peasants Cymreig, ac yn disgrifio'r arferion bwydydd rhyfedd yma, oedd yn perthyn i'r Cymru yn y gorffennol. A felly, mi allwn ni sôn, dwi'n meddwl, am ystradebau. Dau ystradeb sydd wedi para hyd heddi yw cennin,
a caws bobi. Beth yw caws bobi? Wy'n gobeithio bod chi'n gwybod, ond mae'r ymadrodd Saesneg yn llawer mwy cyffredin heddi, hyd yn oed yn Gymraeg. Caws bobi yw Welsh Rarebit. Ond mi oedd e'n caws bobi lot cyn iddo fe gael ei alw'n Welsh Rarebit. Ac ydy, mae yn Welsh, achos ych chi'n mynd nôl 500 mlynedd i gyfnod Elizabeth a Shakespeare a William Morgan, a doedd pobl yn Lloegr ac yn yr Almaen a gwledydd eraill yn Gogledd Ewrop ddim yn bwyta caws. Sicr, os oedd ydych chi arian, doeddech chi ddim yn bwyta caws. Mi oedd bwyta caws yn cael ei weld fel rhywbeth weddol barbaraidd i wneud. A mi oedd y Cymru wrth ei bodd gyda chaws. A hyd yn oed y Cymru cyfoethog a thi Lundain yn y cyfnod hyn, mi oedden nhw'n mynd â'i caws ac yn hoffi tostio'r caws, a bwyta fe ar dafell o fara, neu cymysgu gyda bach o gwrw a gwneud beth ni'n galw yn caws bobi. A mi oedd y Saeson yn gwneud hwyl am ben y Cymru am hyn. Gadewch chi fi darllen enghraifft i chi. Mae hwn yn dod o 1549. Saesneg. Saint Peter went outside of heaven's gates, and he cried with a loud voice, "Caws bubby, caws bubby." That is as much to say roasted cheese. Upon hearing this, the Welshmen ran out of heaven at a great pace, and when Saint Peter saw them all out of the door, he suddenly went into heaven and locked the door, and so got all the Welshmen out. Hynny yw, be fydden ni'n galw hynny heddi yw racial stereotyping, wrth gwrs. Ond mi oedden nhw'n defnyddio'r bwydydd, y caws bobi yma, hoffter y Cymru am gaws, mor wahanol i genhedloedd eraill ar y pryd, fel rhan o'r ystrydeb yma. A cennin hefyd, mae yna ganeuon werin Saesneg o ganrifoedd yn ôl, maen nhw wedi marw mas nawr, fel hyn. For Englishmen, St. George, St. Andrew for the Scots, St. Patrick for Ireland, St. David, Welshmen's lot. In honour of which saint, those countrymen do seek for to remember the same day in wearing of a leek. Felly, unwaith eto, pobl o tu allan i Gymru yn gwneud hwyl o'r Cymru, a ni'n gallu cymryd y peth, gobeithio, ond yn gwneud hwyl o'r Cymru am ei arferion bwyd nhw yn draddodiadol. A mae yna enghraifft arall erwedig o dda o hyn. Ydych chi'n gwybod beth yw wistrus? Dwi ddim yn rhan o'n bwyd cyffredin ni erbyn hyn. Os rhywun yn gwybod beth yw gair arall Cymraeg, neu'r gair Saesneg am wistrus? Oysters. Oysters, na ni. Oysters yw wistrus. A'r gair arall Cymraeg, os yna rhywun yn gwybod y gair arall Cymraeg am wistrus? Mae wedi marw mas fel gair, ond allwch chi weld yn y geiriadur o hyd. Llymeirch. Llymeirch oedd yr hen air am wistrus. Oysters, ie. Nawr de, heddi, byddwn ni'n meddwl am wistrus fel bwydydd, bwyd y crachach mewn gwirionedd, mewn tŷ bwyta drud neu falle bwyd Ffrenig. Ond mi oedd wistrus yn fwyd cyffredin ac yn fwyd y werin bobl yng Nghymru hyd at just dros rhyw ganrif yn ôl. A mae yna ardaloedd cyfan yng Nghymru oedd yn arfer dibynnu ar y wistrus ar gyfer cyflogaeth a chynhaliaeth teuluoedd cyfan a phentrefi cyfan. Enghraifft gwych yw pentref Ystym Llwynarth ger Abertawe, yn Saesneg, Oystermouth. Os ewch chi'r Mumbles, mae Oystermouth nepell o fyna. Ond mi oedd yna rannau eraill hefyd, fel Tlodion Sir Fôn, yn 1775. Mae gyda ni restr gan un o'r Morisiaid yn sôn am fwyd y tlodion yn Sir Fôn, a mae'n sôn am wistrus, a crancod, a cimwch, a corgimwch, a cocos hefyd. Nawr, dyw hynny ddim yn wir heddi, ond mae yna sawl rhan o Gymru felly yn cynhyrchu wistrus ar raddfa fawr. A mi oedden nhw hefyd yn allforio'r wistrus i Loegr ac i'r Almaen, ond pan oedd y Lloegr yma yn cael ei allforio, doedden nhw ddim yn cael ei gwerthu fel Anglesey oysters, neu Tenby oysters, neu Oystermouth oysters, neu hyd yn oed Welsh oysters. O na. Mi oedden nhw'n cael ei allforio fel Bristol oysters. Doedden nhw ddim yn dod o Friste, ond mi oedden nhw'n cael ei gwerthu fel Bristol oysters. Mae hwnna'n rhoi enghraifft eto o'r statws isel oedd yn perthyn i'r bwydydd Cymreig. Os ych chi moyn gwerthu bwydydd Cymreig,
mi wnaed y penderfyniad, mi o rhaid i chi marchnata nhw fel sy'n nhw ddim yn Gymreig. Yn anffodus, a chymod, doedd yr hen Gymru ddim yn ddi-fai o gwbl, mi wnaethon nhw orbysgota y wistrys yma, ac pysgota, fel bod y wistrys ddim yn gallu atgenhedlu, a mi wnaeth y pysgodfeydd wistrys gael ei difa, a maen nhw wedi mynd, a mi ddigwyddodd hyn dechrau'r 20fed ganrif. So, lle yn ystym llwynarth, mi oedd yna 400 o gychod yn mynd mas am y wistrys ac yn dibynnu ar y wistrys am ei cynhaliaeth. Erbyn hyn, does dim. Mae hwnna yn dderbyniad mawr gyda'r cocos, achos mi gynaeafwyd y cocos mewn ffordd gynaladwy a ffordd traddodiadol, a mae Aber Llwchwr, ardal Pen Clawdd, yr unig ardal yn holl ynysoedd Prydain lle maen nhw'n dal i gynaeafu'r cocos gyda llaw. A mae hyn yn golygu bod e'n gynaladwy, bod nhw dal yn gallu cynhyrchu, gymaint fel wedes i wrthoch chi ar y dechrau, 200 dunnell y dydd, ond nawr, yn lle mynd o gwmpas De Cymru yn y fans ac yn gwerthu'r cocos i bobl i bwyta, a dwi'n cofio hyn, dwi'n yn hen, ges i'n ngeni yn 1992, so chi'n gwybod pa mor hen ydw i. Dwi'n cofio hyn pan o'n i'n tyfu lan yng Nghaerdydd, y fans yn dod ac yn gwerthu'r cocos o Ben Clawdd a pobl yn prynu nhw. Mae hwnna wedi stopio nawr, a mae'r cocos yn mynd i Sbaen, a maen nhw'n gwerthfawrogi nhw. O ydyn, maen nhw'n gwerthfawrogi nhw'n fawr. Mae'n fwyd meithlon, mae'n fwyd da, a mae'n fwyd cynaladwy, mae'n fwyd lleol i ni. Ond dyn ni ar y cyfan wedi troi cefn ar y cynhyrchwyr yma ac ar y bwydydd yma. Gai roi enghraifft i chi o mor dyn oedd y bwydydd yma wedi gweu mewn un diwylliant ni fel Cymru. Mae hon yn rhan o rigwm fach o ardal Eifionydd. Os yna rhywun o Eifionydd mae heno? Nagos, os neb o Eifionydd mae heno, ond mi glywes i bod yna rhywun ym Mhwllheli, felly dim yn bell oddi wrthoch chi. Mi oedd y rhigwm yma yn cael ei ganu ar ddiwrnod marchnad mae'n debyg, yn Cricieth ac yn Pendyn Deidreth, ac yn y parthau hynny, Porthmadog hefyd, cocos a wya, bara ceirch tenna, merched y Penrhyn yn ysgwyd i Tina. Mi oedd y merched yn mynd o gwmpas ac yn gwerthu y bwyd yma. Math o street food o fe, math o, chymod, o fwyd fel ych chi'n gweld fel take-away mewn ffordd, gan mlynedd nôl a mwy. A merched y Penrhyn yn mynd o gwmpas yn paratoi cocos a wya wedi ffrio da'i gilydd a wedyn yn cael ei gweini mewn rhywbeth a wneud gyda cheirch. A beth oedd y peth yna? A bydde gen i ddiddordeb clywed os oes yna rhywun ar y diwedd falle, os oes yna rhywun yn dal i gofio sut i'n neud y pethau hyn, neu ni'n cofio bwyta rhain yn eu plentyndod nhw. Bara ceirch tenna oedd yr ymadrodd yn y gogledd, a mi oedd paratoi bara ceirch yn rhan bwysig o'r gynhaliaeth. Bron bob rhan o'r wlad, ac yn cymryd sgil. Os ydych chi wedi gwneud, mi fyddwch chi'n gwybod hynny. Os ydych chi eisiau arbrofi ar ôl, mi newch chi ffeindio reseitiau, wel, yn y llyfr i, mewn un lle, ond mae yna lyfrau gwell hefyd i gael. Mae gwneud bara ceirch, fel ych chi'n gweld yn y llun yna, chi'n gweld ar y top yn y llun, yn dene ac yn fawr, dyw e ddim yn hawdd. Mae'n cymryd sgil, ond mi oedd y menywod yn gwybod sut i'n neud e. A menywod oedd yn gwneud, menywod oedd cynhalwyr gymaint o'r traddodiadau hyn. Ac wrth gwrs, hyd heddi, wrth gwrs, menywod dwi'n meddwl, sydd wrth gefn a tu cefn i lawer o draddodiadau ac o ddiwylliant bwyd Cymru. Pethau eraill ceirch hefyd, a falle bod rhai o'r enwau hyn, does dim amser i sôn amdano i gyd, falle bod rhai o'r enwau'n canu cloch, hwn i ddim. Llymru, a Sican, un arall, Brwes, un arall. Mi oedd yna bethau fel bara sir geirch, Shot, Llith. Wy'n siŵr bod hwn yn canu cloch o leia, Uwd. Ond dyna chi ddangos dagrau pethau falle. Achos mi fydd llawer o'r Cymru heddi, a dwi'n meddwl pobl yn oedran ni yn sicr, yn meddwl am Uwd fel rhywbeth Albanaidd, Scots porridge. Mae Uwd yr un mor draddodiadol yng Nghymru, ac yw yn yr Alban. A chi'n bod beth? Mae yna reseitiau di-ri ynglyn â sut i'n neud Uwd, reseitiau Cymreig hynny yw, traddodiadol. Mi oedd yn had ci yn bwyta Uwd bob dydd, mi farw ryw 2 blynedd nôl. Bob dydd o'i fywyd, 90 oed. Ac
Dwi'n gwybod sydd oedd e'n paratoi uwd, a dwi'n bwyta uwd, achos mae'n dda i chi, a mae'n flasus, a mae'n cadw chi fynd trwy'r bore. Ta beth, mlaen â ni, bwydydd cyrch yn un arall. A wedyn mae yna amrywiaeth, dwi wedi sôn am rai ohonyn nhw, does dim amser i fynd ar ôl pob un. Dwi ddim hyd yn oed wedi dechrau sôn am cig coch o ansawdd, ond mae'r traddodiad yna o gig coch yn mynd nôl. I chi wedi clywed am y porthmyn, mae'n siŵr. A falle bod rhai o'ch chi'n gwybod mwy am y porthmyn na fi. Beth oedd y porthmyn? Oedd pobl yn mynd â wartheg stor o Gymru draw i farchnadoedd Lloegr, achos bod cig eidion, yr eidion di Cymraeg, yn gwneud cig o'r ansawdd gorau. Mi oedd y Waitrose Good Food Guide, gyhoeddwyd yn 2019, yn gweud bod ansawdd cig eidion dion Cymreig yn well nag unrhyw math arall yn y byd, gan gynnwys Aberdeen Angus. Gwenith, mi sonia sy'n fach am gwenith ar y dechrau, a mae rhai o'r mathau hyn o wenith wedi cael eu cadw yn St Petersburg o bob lle. Stori arall yw hynny, a mi allwch chi ddarllen yn y llyfr. A diodydd amrywiol a gwahanol. Ewn ni ddim ar ôl hynny heddi. Felly, beithio bod fi just wrth amlinellu rhai o'r bwydydd hyn, a mae gymaint mwy gallen ni ddweud, bod chi wedi dechrau gweld, a falle dechrau cytuno gyda fi, bod yna fath beth a diwylliant bwyd Cymreig sydd yn ddiddorol ac yn amrywiol ac yn llawn o fwydydd meithlon da. A hefyd, efallai bod chi'n dechrau cytuno bod hanes bwyd Cymru ddim cweit mor ddiflas â hynny. So gai roi cwbl o gwestiynau bach i chi, i weld beth ych chi'n meddwl. Os ddim eisiau ateb nhw nawr, ond i feddwl yn eu cylch nhw. Ond i deall trwch y boblogaeth gyda ni yng Nghymru yn well heddi nag y 1910. Nawr, dwi'n eisiau gweud nad oedd dim tylodi yn y gorffennol, mi oedd na tylodi yn y gorffennol. Ond o ran pa mor iachus a meithlon, yn enwedig, chymod, gyda costau prisiau byw yn mynd lan, costau byw yn mynd lan ac yn y blaen, y bwydydd rhad yw'r junk food. Ond mi oedd dim o'r bwydydd traddodiadol hyn yn junk food. So dwi'n meddwl mae yna rhywbeth yna. Oeddi deall trwch y boblogaeth yn well heddi nag oedd e gan mlynedd yn ôl. Dwi ddim yn siŵr o gwbl. Her yr hinsawdd, mae hwnna yn meddwl, wrth gwrs, y dylen ni fod yn edrych ar fwyd lleol. Gwarchod, wrth gwrs, y sector amaeth ac yn hyrchwyr bwyd lleol, achos os ych chi'n cael bwyd sy'n lleol, mi fydd e ddim yn gorfod cael ei carto gwmpas y byd, a dwi ddim yn creu'r holl allyriadau carbon hyn, sydd ddi angen. Pam os eisiau cael ffa o Kenya, os allwn ni gynhyrchu ffa yn dda iawn, kidney beans a ffa o bob math yma yng Nghymru. A mae yna gyfleon yna, dwi'n meddwl. Mae gwaith caled, wrth gwrs, mae bob math o amaeth yn waith caled, ond mae yna gyfleon yna. Ni'n gallu gynhyrchu lot mwy nag ni'n gwneud ar hyn o bryd. Felly dwi ddim yn galw i ni fynd yn ôl. Na. Allwn ni ddim mynd nôl i gorffennol, a ni ddim eisiau mynd nôl i gorffennol. Ond, y ffordd mae pethau heddi, o ran ein bwyd ni ac o ran ein amaeth ni, a'n cynhyrchwyd ni, dwi ddim yn anochel. Os dim eisiau bod pethau fel maen nhw nawr, mi allan ni fod yn cynhyrchu llawer mwy ac yn bwyta llawer mwy o Gymru. Mewn ffordd, be dwi'n awgrymu, bod yna draddodiad gyda ni, ac ein bod hi'n hen bryd i ni ail ddarganfod y traddodiad yna. Jyst fel byd i roi yn y llun yma. Mae llun yma'n dod o Fro Morgannwg yn agos i Gaerdydd. A mae un hen adeilad yna yn mynd yn adfail, yn raddol, pethau'n tyfu lan o welydd ag ati, a'r adeilad tu ôl wedi gwangalchu, ond mi oedd hwnna'n adfail hefyd. A wedyn mi atgyweiriwyd a mae wedi gwangalchu yn y ffordd draddodiadol. Mae'r adeilad yna wedi sefyll am 500 mlynedd, a mi all sefyll am 500 arall. So, oedden ni moyn dechrau o'r newydd, gyda'r holl heriau hyn sy'n gwynebu ni, fel costau byw, yr hinsawdd, crisis cefn gwlad ac yn y blaen. Oedden ni eisiau dechrau o'r newydd, neu oedd yna bethau allan ni adeiladu arnyn nhw o'r gorffennol. A dwi'n meddwl bod ni eisiau adeiladu, cael gweld bywyd newydd yn codi o'r hen seiliau, gan gynnwys y seiliau bwyd yma.
a cynnwys pawb wrth wneud. Un peth dwi ddim wedi sôn amdani yw'r bwydydd newydd sydd wedi dod i Gymru. Fel y pobl Somali ddath i Gaerdydd, a Eidalwyr gyda'i caffis ar draws de Cymru. Mae hwnna'n rhan o'n bwyd ni erbyn heddi, a dyn ni ddim moyn cael gwared o'r reina o gwbl. Ond mae yna bethau yn y traddodiad i ni'n gallu ail ddarganfod. Felly, dwi'n fodlon iawn cymryd cwestiynau a falle bydd cyfle am drafodaeth o'n i ddim ar y diwedd nawr mewn munud. Ond diolch i chi am wrando. Mae yna lot mwy o hyn yn y llyfr. Yn Saesneg mae'r llyfr yn dod mas, ond maen nhw'n gweud wrtha i, os mae'n gwerthu'n dechrau yn Saesneg, y bydd cyfle i gael e mas yn Gymraeg hefyd. So, na ni, mae'r llyfr yn dod mas, mae ar gael i archebu nawr o'ch siop lyfrau lleol neu ar y we. Dwi ar gael i anerch grwpiau lleol, falle dwi ddim yn realistig i fi ddod o ran i Wrexham, dwi'n gyfyrddin. Ond ie, dwi ar gael i anerch y grwpiau lleol, mae'n union cyswllt fyna. Ac ie, fe soniwyd yn barod, mae gyda fi wefan a bob hyn mae pethau am ein bwydydd traddodiadol ni yn mynd mlaen ar y wefan yn Gymraeg ac yn Saesneg. So mi stopio i rannu'n sgrin nawr, ac ie, dwi'n falch iawn o gael bod gyda chi, a diolch am wrando, a dwi'n hapus iawn i gymryd cwestiynau hefyd. Ga i ddechrau, Tegwyn a Carwyn, o'ch chi'n sôn am y porthmyn. Dwi wedi dysgu'n ddiweddar trwy brosiect i ni'n gwneud yma yng Ngheredigion bod y gwragoedd y merched yn mynd gyda'r porthmyn i Lundain ac o'n nhw'n sanu ar y ffordd, ond pan o'n nhw'n cyrraedd Llundain, o'n nhw'n trosi gerddi bobl. Felly mae hwnna'n bwysig hefyd, dwi'n meddwl, o ran y traddodiad, gyda'r porthmyn. Beth o'ch chi'n gweud o'n wneud yn y gerddi? Ond nhw'n mynd i Lundain i drosi, i tacluso gerddi bobl. Ond wrth bod nhw'n cerdded i Lundain, ond nhw'n sanau. Ie, wel, dwi'n falch iawn bod y cyfeiriad yna at y gerddi yna, achos dwi wedi dod ar draws wrth ymchwilio bod menwod Cymreig achos mi oedd holl Llundain nawr, lle mae gyd wedi adeiladu lan, mi oedd yr holl rannau hynny o Llundain nawr, yn arfer bod yn gerddi marchnad, market gardens, yn tyfu llysiau a ffrwythau, a dwi'n gwybod mi oedd menwod Cymreig gan gynnwys o Geredigion yn rhan bwysig o'r bobl oedd yn gweithio yn y gerddi yna, a wedyn wrth gwrs mi ddeithon nhw ar sgiliau hynny nôl i Gymru. Ac o ran y tyfu llysiau ac yn y blaen a cael bwydydd amrywiol meithlon, i'r dim. Diolch. Cwestiynau nawr, Tegwyn, chi'n meddwl? Ie, croeso cynnes i chi ddadfudo nawr ferched yn miwt, y bwtwm nawr y gwylod, welwch chi miwt yn miwt, ar y chwith ar y gwylod fel arfer, a croeso chi holi bant. Gewch siwr, Ann Davies yn mynd i fynd gynta, a wedyn gawn ni o Wena sydd ar ôl ni. Dim cwestiwn, just dweud mod i wedi cael brecwast Cymreig ymhen clawdd ddoe. Oedd yn cynnwys bacwn, sausage, cocos a bara lawr. Na ni. Wy'n siŵr oedd e'n flasus iawn hefyd. Oedd e'n hyfryd. Ie, gret, gwych. Wrth bod chi'n cyfeirio hwnna at y gerddi, oedd Hazel yn sôn am y merched ar gerddi. Faint ydych chi wedi dod ar draws yn eich ymchwil am y bwydydd Cymreig o'r traddodiad o gael gerddi mewn cartrefi yng Nghymru? Achos mi oedd y traddodiad yn dod bod yna fochyn yn cael ei gadw at y tŷ. Dwi'n ferch ffarm, ond oedd mam a gardd gyda hi. A mi oedd yr ardd yn bwysig iawn. Dyna lwch chi'n cael y pethau bach ychwanegol, oedd ddim yn cael ei tyfu yn y ceie. Dwi'n ddiddorol i gael gweld y cyswllt gyda'r gerddi hefyd oedd yn digwydd mewn trefi, lawr yn y Rhondda, lawr yn y Cymoedd, a'r holl gerddi oedd yn bwysig hefyd. Chi'n gwybod, mae hwn i fi yn un o'r pethau mwyaf diddorol yn yr holl beth, achos yma yn Gyfyrddin, os ydych chi'n edrych ar yr hen fapiau o ryw 150 o flynyddoedd nôl, a wedyn yn mynd nôl, mynd reit nôl cyn ni, Caerdydd hefyd, llefydd sy'n nawr wedi adeiladu lan, mi oedd yr holl drefi hyn, Llanelwy yn y gogledd, neu'r holl drefi hyn, wedi amgylchynu gan erddi. So mae ydych dref, a wedyn y gerddi, a wedyn cefn gwlad.
A os ydych chi'n meddwl am y peth, mae'n gwneud sens perffaith. O le bydde pobl, mi fydde'r bwyd really wedi bod yn ddiflas yn un donog, heb y wynwyn, a heb y cennin, a heb y tato pan dath tato i mewn, a'r moron ac yn y blaen. Ac o ble oedd y drefi yn cael nhw. Oedden nhw ddim yn talu i carto nhw mewn neu dod nhw mewn ar y llongau, doedden nhw ddim. Mi oedden nhw'n tyfu nhw'n lleol. Ac mi oedd, mae'n debyg taw, sa'n gwybod chi wedi clywed hyn, ond mae pobl erbyn heddi weithiau'n galw Sir Gar fel Gardd Cymru. Wel, dyw hi ddim yn wir. Marketing spin yw hynny, rhywbeth modern. Mi oedd Iolo Morgannwg a'r holl feirdd yn hanesyddol yn galw un o siroedd Cymru yn Ardd Cymru, ond nid Sir Gar oedd Gardd Cymru, ond Morgannwg. Morgannwg oedd Gardd Cymru yn draddodiadol, ond mae hynny mewn hen farddoniaeth. Ac mae yna erddi marchnad yn cael eu cofnodi yn Morgannwg yn mynd reit nôl 400 mlynedd yn llefydd fel y Bont Fain, achos mae yna hinsawdd mwy'n iawn yno. So, yr unig ardaloedd lle doedd dim llawer o erddi i gael oedd yn y mynyddau. So, yn y Banau Brycheiniog, ac y mynyddoedd Meirionydd, ac y mynyddoedd Arfon, llefydd fel hynny, oedd hyd yn oed ar y ffermydd, doedd dim wir traddodiad o erddi. Ond bob man arall yn y dyffrynoedd, y tyddynwyr, oedd gerddi yn bob man, y trefi, cefn gwlad, y cwbl oll. A mae'n ddiddorol i ni, fe sy'n ni'n mynd nôl at yr arfer yna nawr, yn dydyn? Mae'n nifer o bobl nawr yn codi'r concret ac yn dechrau gerddi ac yn tyfu llysiau. A da beth, achos mae'r llysiau, fi'n gwybod i ni gyd yn clywed y pethau hyn, ond mae'n wir, mae'r llysiau eich chi'n cynaeafu yn ffres o'r ardd, mae yna fwy o maith nag os ych chi'n prynu nhw a maen nhw wedi cael eu cynaeafu ers mis yn y siopau. A ni jyst yn darllen echddoe. Mae yna ymchwil gwyddonol wedi wneud, a newch chi chwerthin at hyn. Os ych chi'n cynaeafu o'r ardd, rhywbeth fel bresych neu letys neu rhywbeth, a mae yna rhyw dyllau bach ynddo fe, achos mae yna rhyw bryfed wedi mynd ato fe, mae'r planhigion hynny yn cynhyrchu cemegion naturiol i wthio'r pryfed i ffwrdd, a mae'r cemegion hynny yn golygu nid yn unig bod y lefelau fitaminau a mineralau ac yn y blaen yn y planhigyn yn uwch, os y'n ni'n bwyta fe, ond hefyd bod nhw'n blasu'n well. A ni'n gwybod hyn achos maen nhw wedi gwneud blind tasting. Letys gyda tyllau, achos bod wedi tyfu'n organig a mae yna bryfed wedi mynd ato fe, a letys perffaith o'r siop sy'n heb dyllau, a pobl ddim yn gallu gweld, so dyn nhw'n gallu blasu gwaniaeth, a maen nhw'n gwybod, mae hwn yn fwy blasus na'r llall, letys, bresych, a'r holl pethau fel yna. So mae'n dangos, pan oedd yr hen bobl yn gweud, mae'n fwy iach neu beth bynnag, ond nhw ddim yn gwybod pam, ond nhw ddim yn deall y gwyddoniaeth, ond mi o'n nhw'n gywir. A gai wedi un peth arall fel hynny. Os yna bobl yma yn cofio falle cenhedlaeth hun yn sôn am Llymru, os yna bobl yma'n cofio blasu Llymru o gwbl? Na, mae'r genedlaeth yna dwi'n meddwl wedi mynd ar y cyfan. Sori? Mae'n y rai wedi dwylo fyny, oes? Os e? O. Achos mae yna lot o rigymau ac yn y blaen ar gael am Llymru wedi cofnodi ar glawr. Ac mi oedd y Cymru yn draddodiadol yn gweld Llymru fel rhywbeth oedd yn dda i chi, oedd yn iachusol mewn ffordd arbennig. A doedden nhw ddim yn gwybod pam, wrth gwrs, ond erbyn hyn, i ni yn gwybod, achos mi oedd y Llymru'n cael ei wneud, a chi sefyll y cyrch, neu'r blawd cyrch mewn gwirionedd, mewn dŵr, ac yn gadael e. A beth oedd yn digwydd, oedden nhw ddim yn gwybod hyn, ond beth oedd yn digwydd, oedd bod e'n eplesu, fermentation, oedd e'n siro. A oedden nhw ddim yn gwybod hyn, ond bacteria sy'n gwneud hynny, yr un mathau o bacteria, ych chi'n cael mewn pethau fel iogurt. Ni'n gwybod bod iogurt yn dda i'r system treulio, ac dyna pam. Oedd Llymru'n dda iawn i chi ac yn cadw chi'n iach achos hynny, ond yn gwybod bod e'n cadw chi'n iach, ond nhw'n gwybod pam. Nawr, ni yn gwybod pam, oedden ni'n gallu gweld Llymru'n dod nôl. Os yna rhywun yn mynd i fentro rhywle yng Nghymru, bydden ni'n caru gweld e, achos pam lai. Mae cyrch yn tyfu'n dda yma, ar lot o'n tir ni. Oedd pobl yn neud e achos bod e'n gweithio. Oedden nhw ddim yn ffylied, chymod, yn hau cyrch
ar ffermydd Cymru yn y gorffennol, oedd angen iddyn nhw. Chi wedi rhoi syniad busnes newydd da i rywun fyna. Bys ni'n 20 mlynedd yn iau, byddwn ni'n meddwl amdano gwneud yn hynna, achos ni'n dwlu am bwydydd sydd wedi ffermento eplysu, maen nhw'n iachach i'r corff. Yn llawer gwell i'r corff, ie. Mae gen i go dded Llymru pan o'n i'n ferch fach. Ac oedd o'n i'n casau oedd yn hod syr. Oedd o'n just fel dŵr syr. Dwi wrth fy modd yn clywed chi'n gweud hynny. Achos dwi wedi dechrau cymryd at Llymru fel marmite y Cymru. Achos os darllen yr holl hen gofnodion, mae'n amlwg mi oedd llawer o bobl wrth ei bodd da'r peth. Ac mi oedd eraill yn ei gysau a chas perffaith. A mae hynny fel marmite yn diwedd. So dwi'n meddwl... Oeddwn i'n ifanc iawn, cofiwch. Ie. Dydy plant ddim yn hoffi pethau syr. Na, dyn. Mae'n wir. Os yna gwestiynau pellach? Oedd o'n cael ei roi i bobl oedd yn sal yn doedd Llymru? Wel, oedd o'n clirio'r system yn doedd. Oedd. Mae gen i syniad bod o, ti'n bod, os o gen ti rhyw boen bol neu ddim yn iawn, ac yn gallu fynd i'r tu bach yn hwylus, oedd ti'n cael Llymru mwyn clirio dy system. Ond ydych chi'n gweld, ewch chi nawr, ewch chi siopau archfarchnadoedd mawr, fel mae Tesco's yn gyfyrddin fan hyn, neu i llefydd fel delis yn eich trefi chi, lle maen nhw'n gwneud y bwydydd arbenigol, a mi welwch chi erbyn hyn rhywbeth ar enw ceffyr. A mae ceffyr fel iogurt, ond mae'n gryfach, a mae'n sir, a mae wedi eplysu. Nawr, ewch chi nôl jyst 10 mlynedd, oedd neb yn ein gwledydd ni yn gwybod beth oedd ceffyr. Yr unig bobl oedd yn yfed ceffyr oedd pobl o wlad Pwyl neu o Wcrain yn cefn gwlad, achos maen nhw wedi traddodiad. Rhywbeth syml iawn yw ceffyr, mae llaeth yn siro fwy na lai, bach mwy na na, ond dim lot mwy na na. Ond mae'n debyg iawn i'r Llymru. Erbyn hyn, mi allwch chi dalu £2.50 am botel fach o ceffyr. A mi fydd y pobl wedi chwerthin am eich pennau chi. Bwyd y werin. Nawr mae yna rhywbeth yn hynny, chi'n bod o ran cymharu ceffyr a Llymru. A Menna Lewis wedi sgrifennu fan hyn hefyd bara te. Cael ei gymryd pan oedd dim hwn ar rywun. Oedd Uncle Jack dyn ni fan hyn, Carwyn, a beth oedd e'n fyta i brecwast bob bore. A dde'n torri'r bara mewn yn y bowlen, yr un bowlen, te ar ei benne, siwgr a llall, a oedd e'n byta fe. O'n i'n blant bach yn triale, ond oedd e'n byta fe bob bore, a oedd e dros 80 cyn marw. Oedd e ddim wedi gwneud unrhyw ddrwg iddo fe cael bara te bob bore. Oedd yn had yn gael ar nos Sul. Ar nos Sul oedd yn had yn gael e. Bara te. Dyw bara te ddim yn... Dwi ddim yn ffansio hynny. Dde'n ffein. Dde'n ffein yna. Dyna beth oedd yn had yn cael cymryd allan i'r ffarm bob bore. Yn cofio beth yn cofio bore a cael basned o bara te cyn mynd allan. A wedi dod nôl wedyn te 10 o'r gloch i gael brecwast. Yn dyfel oedd y bara te yna'n bwysig. O'n i'n ei gasau ond oedd e'n cael ei bob bore. I ni'n dal i gael bara te gartre, ond o'n i'n rhoi caws, darnau o gaws ar ei benne. O'n i'n cael bara llaeth yn blant fyd. Oedden. Dwi'n cofio cael bara llaeth. Oedd dad a mam yn arfer gael o nes oedden nhw'n i 80au bethau, yn lle super, jyst o beth ysgafn ar fi nos. Llaeth. Aunty Amy, dyn ni'n byta taten stwnsh gyda llaeth enwyn. Bas y bowlen. A mae llaeth enwyn yn un arall sydd wedi eplysu. Mae'r un math o beth yn wir am llaeth enwyn ac oedd yn wir am Llymru. Ond dim beth gewch chi yn y siop. Os gewch chi llaeth enwyn yn y siop, dwi ddim yn llaeth enwyn go iawn. Mae'n beth ffug. Mae rhywun wedi rhoi yn y chat yn gofyn am shot, yn gofyn beth oedd shot. Felly, os gael weid, beth oedd shot, oedd beth ti'n galw bara cyrch. Nawr bara cyrch, chi'n gwybod oat cake, torth o bara cyrch, a mi oedd pobl yn malu'r bara cyrch, a wedyn oedd nhw'n arllwys llaeth enwyn drosto fe, a wedyn mi oedd hwnna'n sefyll, felly eto, eplysu,
fyna. A wedyn, mi oedd hwnna yn tueddu cael, mae wahanol mathau mae'n debyg, shot gynnes, shot bosel, shot faidd, ond y math syml, mi oedd pobl yn mynd fe mas i'r ceie yn ystod yr haf i, pan oedd pobl yn sychedu wrth y gwaith lladd gwaed neu beth bynnag, mi oedd shot pobl yn croesawu cael diod ffres fel shot. Oedd gen y nain rolbren efo, pigiau yn sticio allan arno fo mwyn malu'r bara ceirch i greu y shot. Fel rolbren a... Na de, dyma gwestiwn. Dwi ddim wedi mynd ar drywydd hyn heno, falle tro arall, ond mae yna eirfa gyfan. Fi wedi sôn am ambell i'n gerdd, ond mae yna eirfa o gylch y bwydydd hyn. Pethau fel, oeddech chi'n cofio beth oedd eich nain yn galw y darn yn pren yna? Na, sori. Na. Fedrai dynnu lun o i chi. Ie. Achos mae yna eiriau am yr holl bethau hyn. Yr holl declynau. Oeddech chi sôn am bara ceirch. Gwraig ffarm dda iawn oedd yn medru wneud bara ceirch tenne. Os oedd y bara ceirch yn dew, mae'n lot o werth yna goed. Oedd rhaid o fod yn denne, a wedi ni stopio fo rhag malu oedd wedyn, yn dweud, oedd malu nawr. A mi gewch chi, chymod, ni'n gwybod, ni gyd yn gwybod y peth, mae bara ceirch dim cweit mor fawr, ond mae gael yn y siopau o hyd, ond mae wastad yn cael ei farchnata fel peth Albanaidd, oatcakes. Mae yna gymaint o gyfleoedd busnes yma, i ni ddim wedi cymryd nhw, dwi'n meddwl. Mae seidr yn un arall, dwi'n mynd mlaen am hyn, ond mi oedd eto, oedden nhw ddim yn ffylied y bobl oedd yn plannu pellannau ar draws Cymru yn y gorffennol, am ganrifoedd ac yn neud y seidr ac yn talu gweithwyr nhw gyda seidr. Hynny yw, dim bobman am hynny, dim yn y mynyddau, ond yn y dyffrynnoedd, mi allwch chi gael cnwd da iawn. Mae yna'r dir da ar gyfer falau yma yng Nghymru, ond yn Lloegr, mi wnaethon nhw dal ati gyda hynny a cael eu busnesau seidr nhw, ond nathon ni adael y peth fwy na lai i farw mas yma yn ein gwlad ni. So mae'n hen bryd bod ni'n troi'r rhod. A un peth yn ddiddorol, Carwyn, o'ch chi'n sôn am yr barddoniaeth a'r amrywiol sydd ar gael, a mae cyfoeth o eirfa o fewn yr barddoniaeth traddodiadol yn sôn am y bwydydd, yn sôn am y traddodiadau. Nes i astudiaeth o weision ffermydd, a un o'r pensiwn oedd 7 o'r gloch cawl ar tân, 8 o'r gloch swperi, 9 o'r gloch edrych y da, a 10 o'r gloch i'r gwely. A mae hwnna'r gweision yn chwerthin wrth dweud ni, wel, a bod yn onest, na'r amser o'n i'n dechrau mynd mas i hel merched am 10 o gloch, ond o'n i'n gweithio milltir bod ni'n mynd ar gwely. Oedd yr cawl ar tân mas, o awr oedd y cawl fod ar tân mewn ffordd, ond gweision eraill wedyn yn sôn, oedd 2 ford yn oedd e, rŵm ford a rŵm i'r gweision. Oedd y mistur a'r fistres yn y rŵm lle oedd y cawl go iawn efo'r cig a'r tatws a wedyn oedd y morwynion a'r gweision yn yr ail ystafell yn eistedd ar y sgiw a'r ser o'n nhw'n cael fel o'n nhw'n galw, sef yr holl at oedd yn arnofio ar ben yr dŵr yma. A pa mor dlawd oedd i bwydydd nhw, a wedyn gwas arall yn gweud oedd yn gwisgo cap ffarmwr, chymod, cap pig, ond oedd yn troi'r cap sianol yn y bore mwyn ifed yr hifen o dop o chern lath. Do fi oedd y milltir yn diwedd, oedd yn gweud, traddodiadau fel ni, a llyntiwyau, na beth arall oedd y Cymru yn hoff iawn o wneud o'r llyntiwyau. Yn ambell i waith, oedd nhw'n cael 8 clwc yna ddiflas o hwnnw. So mae'n bwydydd Cymraeg cynhenid ni mor bwysig mewn ffordd, yn ydyn nhw? Maen nhw'n rhan o'r diwylliant, a dyma, os ga i ddweud, mae hwn yn rhywbeth dwi wedi gweud i ambell i grŵp arall, ond dwi wedi bod yn pendroni am gyfnod nawr, wel, tua 3 blynedd a gweud y gwir, 4 blynedd, wrth ymchwilio a paratoi y llyfr. Pam, mae gyda ni ddiwylliant bwyd, gyda rhigymau, a bob math o bethau, reseitiau, arferion lleol, a bob math geirfa, mae hwnna i gyd yn diwylliant. Pam ein bod ni, yn enwedig Cymru Cymraeg, pam ydyn ni ddim wedi tueddu ystyried bwyd fel rhan o'r diwylliant. Ni wedi bod mor, ac yn gywir felly, ni wedi bod mor amddiffynol
o rannau eraill o'n diwylliant, fel barddoniaeth a cherddoriaeth ac eisteddfod ac yn y blaen. Ond, a falle, yn bersonol, dwi'n meddwl mae'r ateb yw, achos mi oedd pobl yn gorfod brwydro i amddiffyn y pethau hynny, oedd dim egni ar ôl i amddiffyn y bwyd hefyd. Ond, dwi'n meddwl bod na drenu yn hynny, achos un o'r rhesymau mae pobl yn meddwl am fwyd Ffrenig, fel sef e mor arbennig, bwyd gwerin yw bwyd Ffrainc, ond achos bod nhw wedi penderfynu, mae'r bwyd yn rhan o'r diwylliant, a newn ni drin fel hynny, a newn ni roi newn ni werthfawrogi fel petai, a datblygu. So bydden ni ddim o'i mynd nôl i'r holl hen ffyrdd, ond mae yna ffyrdd allan ni falle cymryd rhai o'r pethau hyn, a'i datblygu nhw, fel maen nhw wedi gwneud mewn rhai gwledydd eraill. Mae'r amser wedi cyrraedd, Carwyn. A dwi'n wir feddwl ar ôl hyn, o chi yw'r person i arwain hynny, yn y gwaith ych chi'n gwneud, yn y gwaith ymchwil chi. Achos dwi'n siŵr bod chi wedi dylanwadu ar pob un o'n i hynno, yn sicr. Gai ofyn un cwestiwn bach, Carwyn. Rwy'n gwybod mae yn Saesneg, mae'r llyfr yma dod allan gyda chi nawr, a dwi'n canmol chi bod chi'n dod allan o'r llyfr. Mae dim dilorni hynna o dwy. Ond gwydwch yr holl eirfa da chi wedi clywed fan hyn heno i ddechrau, yr iaith na fyddwch chi ddim yn gallu'r ei gyfleu yn y llyfr sydd yn yr iaith arall. Gobeithio fydd yna fersiwn Gymraeg yn dod allan sydd ar gogwydd yma tuag at yn tafodiaeth ar iaith a'r diwylliant Cymraeg sydd gyda ni. Mi fyddwn ni wrth y modd, a chi'n gwybod, byddwn ni ddim moyn cyhoeddi cyfieithiad o'r un Saesneg. Byddwn ni moyn bron ail sgrifennu neu sgrifennu cyfrol i eistedd ochr yn ochr. Byddai'n mynd yn ddyfnach i'r agwedd ddiwylliannol a'r eirfa a'r holl bethau hyn. Ond mae eisiau rhyw gyhoeddwr ddweud bod nhw'n meddwl bydd e'n gwerthu. Dwi'n meddwl bydd e'n gwerthu. Allwn ni roi pwysau ar hynny nawr. Carwyn, yn gallwn ni ferched. Mae cwestiwn arall hefyd wedi codi, Carwyn, yn y chat. Pa fath o waith ydych chi'n gwneud yn yr arf botanegol genedlaethol? Iawn. Wel, ie, na ateb hynny, a na i ddweud un peth arall hefyd. O ran yr arf botaneg, gwirfoddolwr ydw i. So mi o'n i'n arfer, Hazel, o'n i'n arfer gweithio da Wycliffe, ond nawr dwi'n gweithio i Undeb Bedyddwyr Cymru. Mae eisiau diweddaru'r gwefan de. Ie, bai fi o'n i. Felly dwi'n gwirfoddoli yn yr arf botaneg, ac dwi wedi bod yn clwm ar un prosiect penodol, sef diogelu mathau cynhenid traddodiadol Cymreig o afalau. Rhai o'r ffrwythau eraill, ond mewn gwirionedd yr afalau. Achos dyw ddeng mlynedd yn ôl, doedd dim afalau Cymreig traddodiadol ar gyfyl yr arf botaneg, ac bod nhw i gael, oedd neb wedi diogelu nhw mewn ffordd, mewn amgeddfa neu math na beth. Mae hynny wedi newid dros y blynyddoedd diwetha, a mae hynny'n wych, a nawr mi welwch chi casgliadau cynhenid ym mhobman. Ond y casgliad cenedlaethol yw y casgliad yn yr arf botaneg, a mi fues i ynghlwm, a sawl un arall, mae griw ohono ni, ynghlwm a sefydlu hwnna. Y peth arall o'n i eisiau gweud yw, mi nes i beth mawr, mi nes i ymdrech hynny, i gymryd gymaint o eiriau i wneud gyda bwyd, ac o'n i'n gallu wrth ynadd ci cyn oedd y fe farw, achos mi aned yn 1929 sy'n meddwl o'r genhedlaeth yna. Geiriau dyw pobl yng nghenedlaeth i ddim yn gwybod pethau fel lletwart. So dwi'n defnyddio'r gair yna trwy'r amser nawr, lletwart. Ond mynd bydd pobl yn oedran ni'n gweud leidl. Neu llwyarn. Ydy llwyarn yn gyfarwydd? So, a mae gymaint o bethau, pethau yn y gegin, bwydydd, ffordd o baratoi ac yn y blaen. So, o ddifri nawr, allwch chi wneud ffafr dy fi. Mi allwch chi falle ysgrifennu. Os ydych chi'n bodlon, cymryd rhyw hanner awr fach a jyst wneud rhestr o eiriau chi ddim yn clywed rhyw lawer erbyn hyn. A sa'n gwybod os allan nhw gael y geiriau, falle swyddfa Merched y Wawr. Ie, a os ych chi'n moyn rhannu nhw ar curo'r corona'n coginio, mae hynny'n ddifyr iawn. Ych chi'n cael mwy o mateb wedi, mae pobl eraill yn cynnig i ymatebion nhw hefyd. Gret. Syniad gwych. Dwch chi hala nhw mlaen i'r swyddfa, ac yn ddiddorol iawn, mae Delyth Bryn D wedi sgrifennu fan hyn. Bara Siencyn fydden ni'n galw bara te, yn y 1960au, Gogledd Sir Trefaldwyn. Ond dim syniad pwyl Siencyn. Felly difyr eto fel mae traddodiad dafodieithol mewn ardalodd hefyd o enwi bara ar ôl rhywun ydw bara Siencyn. O ddifri, os byddai pobl yn fodlon sgwennu'r geiriau hyn,
a wedyn rhoed eich enw ac o le chi'n dod, a wedyn, os mae'r swyddfa'n bod yn rhannu nhw dy fi, mi fydd hwnna wedyn yn dechrau gwneud sail, fel fi'n gweud, os neb wedi gweud thai y cael sgwennu llyfr yn Gymraeg ar hyn to, ond dim niwed mewn dechrau wneud y gwaith paratoadol. A mi fyddai'n dda gael profi i'r byd ac i nghenreddaeth i hefyd bod llawer o'r geiriau hyn dal yn cael ei defnyddio, dal yna yn 2022. Bydde hynny'n dda iawn. Bydde. A dwi'n falch iawn hefyd, Carwyn, bod chi'n rhoi pwyslais ar pa mor bwysig yw yr ardd a garddio. Felly cofiwch ferched bore dydd Sadwrn hyn, mae Carol Garddio yn ymuno gyda ni i ddysgu ni sut mae'n mynd ati i blannu pethau. Felly cofiwch ymuno yn y dydd Sadwrn. A hefyd ar y 10fed o Fai, mae Adam yn yr ardd gyda ni. Yn gorfod i'r stor mewn i stopio Adam tro diwetha, ond gobeithio bydd dim storo am ar y 10fed o Fai, fe fydd Adam gyda ni. Felly mae yna weithgareddau a digwyddiadau'n sicr yn ymwneud â garddio a cadw'r traddodiadau yn fyw yn digwydd gyda Merched y Wawr. Oes rhywun arall y cwestiwn neu sylwad fyddwch chi'n hoffi wneud? Gaf i roi darn o farddoniaeth, os dwi'n gallu cofio fe. Hyfryd, Ann. Siôn a Sian a Sincyn yn byw yn Sir y Fflint. Siôn aeth i farw, heb adael ar ei ôl, dim ond llwy a lletward a stilian fach a stôl. Wel. A dwi ddim yn dod o Sir y Fflint, dwi'n dod o Gyfyrddin. Beth oedd y llinell olaf yna? Dwi'n ceisio asilian fach. Stilian. Stilian. Peth i chi'n... Mae'n gyda fi yn dror fan hyn. Chi'n gallu pwyso ag e. Chi'n dal e lan a hongian rhywbeth arno fe, a mae'n dangos y pwysau. Pwyso wrth fi. Ie, gwych. Yn un rhyw hwy, a dwi wedi mywtio. Odych na, fi'n clywed chi nawr, pwy sydd fyna llinos? An Rosa. An Rosa, siwr i chi Ann fach. I gadael byd y llath ar pethau, y pethau, wel, bras, gwawrthog yma, a mynd i fyd y llysiau, a'r per lysiau yn fynd. Mae per lysiau fydd hyn, maen nhw'n rhoi pob math o per lysiau, Mary Berries, maen nhw'n trwy'n popeth, maen nhw'n corianders, ond oedd i'n draddodiad, eitha tyn dyn ni, pa per lysiau yn mynd gyda pa gig. Mint gyda cigon, harsli gyda ham, sad gyda porc, a taim gyda ffoli. Fel ni oedd i. Taim gyda be? Ffwlyn. Ac mae hwnna'n bwynt diddorol, achos oedd perlysiau'n bwysig iawn o beth o'n nhw'n gynnal, achos mae sites yn antiseptig, antibiotic, a o'ch chi'n troi fe gyda porc, achos bod chi'n gallu cael gwenwyn bwyd wrth porc. So yna reswm pam oedd y perlysiau'n mynd gyda'r gwahanol gigydd. Ac fe'n ffein hefyd, sy'n ni'n blas mas. Ond, hefyd, wrth gwrs, yr holl lysiau ni'n wedi trafod rhaid ni, mae'n faes ar y drog. Ond falch iawn Tegwen bod chi wrthi yn mynd nôl i ymchwil wreiddiol yna ar rwyd ffarm. Odi, mae'n bwysig cofio'r traddodiad fi'n credu, mae'n traddodiad pwysig iawn. Ac yn ddiddorol, os o'n i'n gwybod os ydych chi'n gwrando Radio Cymru heddi eto pan o'n i'n teithio nôl fyny, o'n i'n gwrando ar Radio Cymru'n sôn am bwysigrwydd y garlleg gwyllt a gymaint o'ch chi'n gallu wneud efo'r garlleg gwyllt a'r enw ar y radio. Dwi'n yn cofio beth oedd yr enw? Craf y Geifr. Craf y Geifr, dyna fe, Carwyn, fi ddim yn cofio, sy'n o Craf y Geifr. A mae hwnna mewn enwau lleoedd hefyd fel Crafnant ac yn y blaen. Craf. A ni'n meddwl bod mae angen fersiwn Gymraeg o'r llyfr yma'n dweud e. Mae angen llyfr Gymraeg Oedd bron 70 gyda ni gynnus, so mae 70 o gopïau wedi gwerthu'n barod, Carwyn. Wedi ysgrifennu fe.
Ac yn ddiddorol, dwi'n credu mae'r unig berson sydd wedi wneud hyn hyd y go ni yn y gorffennol yw Mynwel Tybot arbennig oedd gyda hi yn Seim Ffagan a'r llyfrau nath hi gyhoeddi. Na chi, un o'r llyfrau ydych chi fyna. A dwi ddim eisiau, dwi'n talu teyrnged i Mynwel Tybot, a mae yna un arall hefyd sef Bobby Freeman, a dwi'n gwybod mae'r enw yna'n canu cloch, ond mi oedd y ddwy fenyw yna. Oedd hi'n byw yn trefdraeth, ie. Oedd, a mi oedd y ddwy fenyw yna yn gwbl allweddol o ran cofnodi a chadw llawer o reseitiau a'r atgofion traddodiadol hyn, nôl yn y 70au a'r 80au. A sy'n nhw ddim wedi gwneud, mi fyddai'n dlawd iawn arno ni, byddai gymaint wedi just mynd ar goll am byth. So, y ddwy fenyw, mor bwysig. Beth oedd enw yr ail fenyw? Bobby Freeman. Sais oedd hi, ond dwi'n meddwl iddi ddysgu Cymraeg, ond yn sicr mi oedd hi'n uniaethu yn gryf gyda'r diwylliant a'r traddodiadau. Hi, Carwyn, oedd y person cyntaf i roi cawl ar fwydlen ar gyfer ymwelwyr. Oedd neb yn gweld bod ond hi nath roi cawl ar y fwydlen pan oedd ymwelwyr yn dod. Dwi'n credu oedd caffi bach gyda yn rhywle yn Abertawe cyn symud i trefdraeth. Ond mae wedi sgrifennu llwyth o lyfrau bach yn byti sut ti'n gwneud bara a sut ti'n defnyddio'r maen a pethau fel yna. Ie, a mae jyst yn dangos, chymod, erbyn hyn, cawl yw un o'r ychydig fwydydd Cymreig gewch chi yn weddol gyffredin ar draws Cymru, ond cyn iddi hi wneud mi fyddai pobl wedi meddwl, allwch chi ddim byth rhoi cawl mewn tŷ bwyta neu mewn, chymod. A mae yna bethau eraill, dwi'n meddwl, sydd yn llawn heiddi, ddim bob un, ond mae yna bethau eraill sy'n llawn heiddi cael ei gweini, ond bod ni ddim wedi gwneud. Newn ni draw, dylwch arno eiliad, newn ni draw at o Mani. Mani, ie. Lloi o'r llyfrau. Ie, na Rheinald a Bobby. Diolch, Roni, diolch, Rheinald'n gret, ie. Gwych gweld Rheinald ar y teg. Iawn. Nawr te, os rhywun arall yn moyn wneud sylw neu moyn gofyn cwestiwn cyn mwyn ni'n mynd draw at Owen am y diolchiadau? Ie. Rhywun arall yn moyn dod mewn? Na, drosodd atoch chi to Owen a fach. Wel, dyma dasg hawdd heno yn uno'r tad. Dwi wedi mwynhau pob eiliad. Diolch o galon i ti, Hazel, am drefnu hon heno. Pwy fydde'n meddwl y bydde testyn fel Bwydydd Cymreig mor ddiddorol, ond mae'r diolch i'r siaradwr. Sa i wedi clywed bachgen yn siarad mor hawdd, mor eglur, mor ddiddorol. Fi'n siŵr i chi heno fod pawb sydd yma a'i meddyliau wedi bod yn mynd fel caffi gyffredin os gyda nhw. O, dwi'n cofio hwnna, dwi'n cofio wneud hyn. A tasyn ni'n eistedd o gwmpas bwrdd heno mewn neuad, fi'n credu ni yma tan ganol nos. Fydd e'r holl atgofion yn llifo. Diolch aruthrol i chi, dwi wedi mwynhau pob eiliad. Diolch eto i ferched wawr am drefnu sesiynau yma. Maen nhw'n wirioneddol werthfawr. Diolch i Hazel, o diolch arbennig i'r Cymru. Yn bwco ti'n barod ar gyfer rhywbeth yn hwysgodol, mae'n gwir. Diolch yn fawr. Diolch mawr iawn. Diolch o galon i chi. Dwi ddim yn mynd i droi'r Zoom off, fel dwi'n arfer wneud, byddwn ni'n agored am ryw hanner awr eto. Os oes rhywun am gofnodi enwau yn y chat heno, mae croeso chi wneud, byddai'n trosglwyddo yr negeseuon sy'n y chat i Carwyn yn dilyn y sgwrs heno. Ond mae croeso i bawb aros mlaen i gael sgwrs ac i rannu mwy o hanesion ac atgofion os ych chi'n dymuno wneud hynny. Ond diolch i chi gyd am ymuno, cofiwch am fore dydd Sadwrn. Falle, bydd y tywydd yn gwella wythnos nesaf, a byddwn ni gyd allan yn yr ardd yn plannu. Rhai wedi cael ei dal allan fel dwi'n deall, wedi mynd ati i blannu wrth wetha. A rhai wedi diosg i fest wrth wetha. Chi ddim fod wneud na mor gynnar felly bach. Diolch yn fest. Na, mae'n reit o'r wrthnos hyn. Beth sydd wedi codi ddiddordeb yn dych chi, Carwyn? Pan chi wedi cyfeirio gymaint o ddiddordeb i fynd lawr y trywydd yma? Wel, mi ddechreuodd e gyda'r fale, a dechreuodd hynny gyda dy ci, mi soniais i amdano fe, oedd e'n byw milltir lawr yr hewl. Ac dwi wedi dod i nabod Adam yn yr ardd dros y flynyddoedd, a mi oedd y ddau o'n i'n chwerthin da'n gilydd, achos ni'n un oedran, ac ni'n meddwl
ewch chi nôl 15 mlynedd pan oedd y ddoi o ni yn teenagers, a ni'n meddwl, falle taw ni'n dau oedd yr unig fechgyn oedd yn ymddiddori mewn garddio llysiau ar y pryd, mae di newid erbyn heddi. So dechreuodd e gyda na, ac o'n i'n dysgu bod llysiau yn anoddach na ffrwythau, a wedyn os o'n i'n meddwl, reit, na ddechrau da ffrwythau te, a wedyn dechrau edrych yn y llyfrau hyn, a gofyn i da ci, wel os na ffrwythau, a ni'n gweld bod na ffrwythau i gael, o'n i'n dyw 4 ar 10 oed, a ni'n gweld bod ffrwythau i gael o gwahanol llefydd, ond dyn nhw gyd yn Lloegr, so dyma fi'n gofyn i da ci, wel, beth am y ffrwythau o Gymru? Oedd yn gweud, cwestiwn, dwi ddim yn meddwl bod na ryw lawer. O'n i'n gweud, beth, oeddech chi ddim yn cael ffrwythau pan oeddech chi'n tyfu lan? O'n i'n cael eirin, o'n i'n cael hyn a llall, lysidion bach ac yn y blaen. Ac o'n i'n gweud, wel, so ble mae'r holl rei Cymraeg yma wedi mynd te? Ac, wel, dechreuodd i fyna. So, dath i trwy'r fale, a wedyn o'r fale, unwaith o'n i wedi gwneud y fale, a o'n i'n gweld bod gymaint o bethau mewn llyfrau oedd yn wrong. So, chi'n edrych ar llyfrau am ffrwythau ac yn y blaen, a maen nhw'n gweud, there's no history or tradition of fruit growing in Wales. A ti darllen e, o'n i'n darllen e, meddwl, wel, fi gwybod yw hwn ddim yn wir. So, dechrau ymchwilio, a mwy. Ar y dechrau, o'n i just moyn sort of profi fy hunan bod e ddim yn wir beth oedd y llyfrau hyn yn gweud. A wedyn, wel, mae'n addeunydd yma am llyfr. A wedyn, ar ôl gweld bod hwnna'n wir gyda fale, o'n i'n dechrau meddwl, wel, boes bach, beth am yr holl bethau bwydydd eraill yma? A dim bod pobl yn gweud bod nhw ddim wedi bodoli, ond mae yna bobl yn gweud pethau sydd ddim yn wir am ein bwydydd traddodiadol ni. So ie, dyna'r stori. Diolch yn fawr, rhaid i ni fynd i gael cawl i swper nawr. Wir. Diolch yn fawr, Carwyn. Wedi fynd ac adael chi nawr, diolch o galon i chi, hynna'n wythnos o'n wych. Mas byswn i bita, fel lobscows o'n i gael nid cawl. Yr enwau gwahanol yn mewn wahanol ardaloedd y Gymru ac i fi, cawl yn gorfod bod yn cawl i geidro neu cigoen, yn tyfa. Ond mae pobl eraill yn galw cawl yn wahanol bethau, yn sŵp hyd yn oed erbyn. Ie, sŵp ydi cawl i ni, Einir. Ie. Just sŵp llysiau. O'n i'n arfer cael y cawl gyda, a wedyn oedd mam yn codi'r cig mas, a wedyn o'n i'n cael y tato a'r cig a'r llysiau wef wedyn. Oedd hwnna'n traddodiad ar pwdin reis ar ei ole wedyn. Da iawn hwnna, brwes. Fi wedi clywed y gael brwes, hefyd. Oedd dad yn gael ei brecwast cyn mynd i odro. Felly, beth oedd yn y brwes hwnna? Oedd o'n gallu bod yn saim cigeidion. Reit. Neu menyn, weithiau. Neu, da chi'n gallu brynio mewn jar rwan yn dydach? Marmite? Na ci. Bofril? Bofril, ie. Bofril. Bofril, ie. Wel. Un o'r beth a'ch chi, lobscows ta cawl? Lobscows. Ie. Cig a llysiau dew yn y fod. Ie. A'r saim yn llygyd ar hyd y top. Ie. Ser ar ei wyneb. Ser ar ei wyneb. Ie. Na fe mae'n lad yn gweud, os na oedd ser, roedd e ddim yn gawl. Mae lobscows yn wahanol i gawl yn dydi? Ydy, mae'r llysiau gyd ydyw malu fyny a... Wel, da chi'n ei hidlon y mwy na lai i cawl yn dydach. Yr un un cynhwysion, ond bod na ddim cig. Fel arfer, pe dwi'n gwneud cawl, dwi'n gwneud cennin a tatws neu moron a swetjan neu rhywbeth felly. Ond o fi'n am cig yna fo. Ond mae'r lobscows i ni yn fwyd hefo lympia o gawl, lympia o llysiau cig yna fo. O ran geirfa, potes fydden ni wedi alw. Dim ond yn rhoi lawr i 10 Ceredigion ddysgus i'r gael. Ie, a di hwnna'n cael ei ddefnyddio yn y gogledd?
A'r un peth yw potes a chawl. Ie, na fo, ie. A wi ddim yn gwybod beth yw lobsgaws. Ac yn Achos ddiddorol... lobsgaws i ni oedd rhywbeth oedd ddim yn ei synwyr. Oedd be? Rhywbeth oedd ddim yn ei synwyr. O, na lobsgaws yn mynd. O, ie, chydig bach o bopeth yn dweud. Ie, oedd potes yn iawn, ond oedd lobsgaws yn just yn gymysgedd di drefn. Mae'n debyg, mae rhywbeth sydd wedi tarddu o Lerpwl ydi o'n dweud yn y beth yw sgaws. Darnau rhad o gig oen. Y wreiddiol yn dwi'n meddwl. Just darnau bobl lawd yn Lerpwl. Defnyddio, ysdi, sgrag end. Mae'n hun a hynny. Mae'r gair lobsgaws yn mynd nôl i'r llychlynwyr, y Vikings. Ydy o fe? Maen nhw'n gwneud cawl, wel, beth bydden ni'n galw'n cawl, o'r enw labsgaws yn Norwy ac yn Denmark. A'r un, debyg iawn. Dim yn cweit yr un peth, ond yn debyg iawn. A'r un tarddiad, so mi gafodd Lerpwl o'r llychlynwyr, ond mi gafodd Gogledd Cymru o'r llychlynwyr hefyd. So mae'n mynd nôl rhyw 1000 o flynyddoedd y gair yna. Pam bod ni'n galw bobl Lerpwl yn sgawsers, te? Wel, achos bod nhw, chi'n iawn, achos bod nhw'n gwneud labsgaws. O, reit. Oherwydd bod y llychlynwyr wedi bod yno. Ie, nid bod Gogledd Cymru wedi benthyg o Lerpwl, ond fel arall bod y ddau wedi benthyg o'r llychlynwyr. Amser fawr yn nhw. Ie. O, diddorol. Dwi'n hoffi ffordd mae Jenny wedi ychwanegu, os ych chi mewn bris, ocso cwb os oedd person ar frys i gael y blas ma'n hofril ac yn y blaen. Ych chi'n gwybod, dwi'n cofio darllen y rhywun Ffrainc, na fydde'r cyfoethogion ddim yn bita llysiau wedi cael ei tyfu dan ddeiar. Dim ond rhywbeth oedd wedi tyfu uwch ben y ddeiar. Mae'r clodion oedd yn bita'r gwreiddiau, os oedd rhyw wirionedd yn hynny? Hyd y gwn i, oes yn ystod rhyw gyfnod penodol, na allan ni ddim gweud yn union pwy gyfnod, ond dwi'n meddwl siwr mod i wedi darllen yr un peth mewn llyfrau ar hanes bwyd Ffrainc. Ie, dyna'r ddewelais i hefyd. Ie. A chi'n meddwl am y peth, chymod, y bwydydd o ddim dan ddeiar, pethau mwy delicate, ond efe, pethau fel yr aubergine a'r tomato. Ie, na fe. Pethau sy'n bron yn ffrwythau. Ie. Da iawn, Delyth, chi wedi rhoi lawr ar potes, bara, ocso neu bofril, llwy de o fenyn a dŵr poeth. Felly dyna oedd y potes. Sir Trefaldwyn oedd hynny wedyn. I fe, Delyth? Ie. Ie, dwi'n cofio fod mam, dych chi'n pan dych chi'n gwneud grefi, dych chi'n tynnu'r saim oddi ar y top mwyn gadael y stoc. A dych mam yn cadw'r saim yna mewn hen tin syrap. A wedyn, nes oedd wedi mynd yn drwch go lew, dych chi'n gwybod. A wedyn, mwyn wneud y potes bofril yma, bara, ydy'w ciwbio, a dŵr berwedig, pupur a hanlen, a bofril, llwyr y bofril, a wedyn oedd hi'n crafu peth o'r saim o'r tin syrap. Yn cymysgu hwnnw. Eto mwyn ychwanegu glas a cael y ser ar yr wyneb yn dweud. A doedd o ddau ddim heb y saim yna, de. Ie, ond mam yn gwneud hynna fyd, hel yr saim oedd ar y... Ond hwnnw oedd yn mynd i'r brwes weithiau. Ie, efo'r bara a'r bofril, ie? Ie. Ie, a ni'n hefyd. Wel, dwi'n yn gwybod os rwy'n blaw fi yn bita bofril fel hyn. Dwi'n yn licio, edrai'n dioddam marmaled. Ond bofril fel ei roed ar yn host. O, na. O, sa'n byd tebyg i bofril. Neu brechdan bofril, dwi wedi magu arno fo. Wel. Dwi'n bod yn at jam na marmaled ond bofril, da. Byddai mam yng nghyfres, dwi'n yn gwybod i Carwyn medru ateb hyn. Ochra nefyn di hyn wan. Pan fydda ni sôn, beth ydych chi eisiau i swpa? A fi fydda hi'n deud yn aml iawn, dan chwerthin, gymau ponco ar ben ffon. Ac o'n i'n meddwl, mae rhyw dywediad gynnyn nhw oedd hyn. Ond oedd Aled Hughes yn trafod hen bwydydd Cymreig ar Radio Cymru rhyw fore. A mi oedd rhywun o Nefyn di ffonio fewn, dweud bod gynnu hi y sait am ponco. A bod ponco'n beth go iawn, lle. A dwi'n gwybod am neb sy'n gwybod beth i ponco. Ydy, mae e'n beth go iawn, ac
Dwi'n chwilio am y diffiniad nawr, mae gyda fi llyfr Minwell, dyma ni, 34. Dyma ni, ponco yn ôl Minwell Tibet. Gwneud cytew, chi'n gwybod beth yw cytew, batter, gwneud cytew trwy gymysgu wyau, llefrith a blawd a'i goginio mewn saim cig moch yn y badell ffrio, a wedyn ei fwyta gyda chig yn ôl y dewis. So mae hwnna'n swnio yn, wel, chybod, yn debyg i ryw fath o... Tempura, ie? Ie, math na o beth. Neu pancocen mewn ffordd, pancos fel fyddwn ni'n galw nhw, sawris, ydych fe? Ond wedi ffrio, ie. O, reit, achos nes i rioed feddwl bod o'n beth go iawn, dim ond y dywediad yma gynnyn nhw. Ond ie, diddorol. Mae hwnna, chymod, chi'n meddwl am mae'r cynhwysion yna, wyau oedd pobl yn tueddu gwerthu ac yn y blaen, lot o saim, cig, mae hwnna'n fwyd, chymod, nos Wener yn dweud, i ni hefyd, mae'n fwyd achlysur arbennig, ond dweud. Ie. Da iawn. Dyna chi, Meryl, chi wedi cyfrannu'n barod at y llyfr. Wir. Ie. Ac mi oedd yn draddodiad pa ddiwrnod oedd y bara'n cael ei baratoi a pa ddiwrnod oedd y bara'n cael ei goginio ar rhan fwyaf o ffermydd. Siwr o fod y bob tion yn sicr ar y ffermydd a ffwrn wal. Chymod, oedd yna ddwy ffwrn yn oedd yn amlwg o ffwrn wal. Weithiau bydde ffwrn tu allan. Oedd yn cael eithin i'w thwymo hi. Felly oedd hynny'n draddodiad reit bwysig. A hefyd, ond a ddwrnod ar gyfer gwneud menyn yn doedd. Ar troi, beth ych chi'n... Bydde o'n i'n galw. Ie. A wedyn oedd rhyw beiriant bach, oedd hi'n rhyw jar yn oedd, chi'n troi fel rhywbeth i wneud menyn oedd hwnnw te? Ie, jar glas gyda nhw. Jar glas, na chi. Un fach, corddi. Corddi. Ie. A wedyn patens o'ch chi'n galw rhai o'ch chi'n bwrw'r menyn. Ie, gwneud y siap. I gael siap. Siapau arnyn nhw. Ie. Mae yna rhywun wedi gofyn yn y chat ynglyn â'r gwahaniaeth rhwng cawl a pot o ffyr. Pot o ffyr ffrenig. Maen nhw'n debyg iawn, maen nhw'n sort of perthyn i'w gilydd, mi allech chi ddweud, ond dyn nhw ddim yn gwmws yr un fath. Wel, eto, falle bydd yna rai yn anghytuno gyda fi nawr, ond o ran beth dwi'n meddwl yw cawl Cymreig, chmod, fel dyle fe fod, mae wastad eisiau cig, mae wastad eisiau, y draddodiadol, fel arfer mi fyddech chi'n rhoi cig moch o ryw fath, hyd yn oed os ydych chi beef neu cig maharen neu rhywbeth hefyd, mae wastad eisiau cig moch. Cennin, allwch chi ddim cael e heb cennin. Llysiau, gwreidd lysiau felly, gan gynnwys tato, moron, a wedyn be fydden ni'n galw'n maip, ond falle be fydde rhai yn galw'n swedjan neu rhywbeth felly. A wedyn mi fyddech chi'n rhoi halen a siwr o fod pupur hefyd mewn i'r peth, a falle bydde wynwyn, falle ddim. Ond yn y pot o ffyr, mi fydde gyda chi, mae'n debyg, mi fydde gyda chi cig, mi fydde gyda chi y moron a'r tato a'r wynwyn hefyd. Mi fydde chi hefyd yn rhoi'r, be maen nhw'n galw clou de girofle yn Ffrangeg, sef y cloves. Dim beth Cymraeg am clove os e. Clovesen rhywbeth. Ewyn yn ei gwyd, yn dweud? Ewyn o garlleg. Ewyn garlleg, ie. Ond cloves fel, chymod, y rhai... O, cloves fel y ti'n rhoi gyda afal? Ie. So mae hwnna'n rhan bwysig o pot o ffyr. Ac mi fydde nhw ddim bob sy'n rhoi cennin chwaith. So mi fydde peidio cael cennin, mi fydde cynnwys y cloves, just y pethau hynna yn gwneud gwahaniaeth, hawl a pot o ffyr. A dwi'n meddwl bod pot o ffyr fel arfer, ffowlin neu beef fydde mi mewn iddo fe. Ie, beef. A wedyn, dwi'n gwybod bod yna draddodiad beef yng Nghymru mewn cawl, ond i fi, dyw hwnna ddim yn iawn i fi. Maharen neu cig. So ni beth yn meddwl gwneud cawl efo y ffowlin, dwi'n meddwl? Na. Dwi'n yn soundio'n iawn, na chdi? Ond mae'r sgerbwd yn ffein dyrnod ar ôl ni. Dim ond cig o'n i fi'n licio gyda cawl. Dwi'n licio'r ser bach braster sy'n eistedd ar y wyneb.
Pilio'r sgerbwd wedyn diwrnod ar ôl os oes Paulin mewn. Chymod, allwn ni siarad am fwyd trwy nos. Mae fe'n un o'r pynciau na, chi byth yn callon bol o siarad amdano fe. Bydd pawb eisiau bwyd ar ôl gorffen fan hyn. Oes gyda chi hoff afal te, Carwyn? Oes, mae'n gwestiwn dda. Wel, allan ni byth a gweud un, ond mae yna sawl hoff un da fi. O ran y rhai Cymreig, mae yna un arbennig o dda o Landoch neu Landidoch, sef Pen Caled. Mae hwnna'n arbennig o ran afal bwyta. Does dim pob un o'r rhai traddodiadol Cymreig yn arbennig o dda, jyst achos bod nhw'n Gymreig. Mae yna rhai sydd yn. Mae'r Pen Caled yn dda iawn. A Saint Cecilia, mae hwnna o odre Casnewydd yn Sir Fynwy. Mae hwnna'n hen afal Cymreig poblogaidd yn y De-ddwyrain fyna. Mae hwnna'n llawn sydd. Ond dwi ddim jyst yn flas siwgyr, dwi ddim jyst yn felys, ond mae'r blas afal cyflawn yna hefyd. Pan chi'n cnoi mewn i ryw afal, a mae'n felys, ond does dim byd arall yna. A wedyn, mae rhai ar ei gorau, fel mae'r cocs da. Mae'n felys, ond mae yna rhyw flas afalaidd cyflawn yna. Dyna ddau o'n ffefrynnau i fita, sicr. Carwyn, fedrwch chi ddweud, dwi'n ffeindio hi dros y flwyddyn, neu falle bod o dros y clo, ffeindio'n anodd iawn cael y falau cocs. Mae'r tymhorau, dyw cocs ddim yn tyfu'n dda mewn gwledydd eraill i hwnt i Brydain. So ni'n dibynnu ar y cynheuaf yn Lloegr ar gyfer y cocs. A mae'r ddau dymor tyfu diwetha yma wedi bod yn heriol dros ben. Chi'n meddwl, mae llynedd, mi fi yna lifogydd, a rhew yn hwyr iawn. Mi fi yna wyntoedd mawr, a wedyn poeth yn 2020. So, oedd y cnwd ddim yn dda iawn, a dyna sy'n gyfrifol. Mae'r cocs yn afal arbennig o dda a hen iawn, ond dwi ddim yr hawsau dyfu. Dwi ddim yn mwyaf gwydyn, fel math. Mae yna rei mwy gwydyn i gael. So mae'n dioddau os mae'r tywydd yn waith. Mae'n un o ffefryn yn sy'n ni. Mae'n ffefryn dyfu hefyd. Ond stori arall yw'r ofalau. Stori arall. Dwi'n hoffi'r ladi binc. Am deirawr. Dwi'n hoffi'r ladi binc pink lady, mae rai fi gyfalu. Mae'n afal galed, dwi'n hoffi fi nos. Ond yw hwnnw ddim o Gymru nag o Bryden, dwi'n mynd credu. Na, dwi ddim. Mae'r pink lady yn dod o fannau pell iawn. Ond mae yna rhai gael sy'n gallu tyfu yma sydd yn weddol debyg i'r pink lady. Oes wir? Oes, ie. Ond se chi'n trial tyfu pink lady yn yr ardd, gewch chi ddim hwyl arni. Reit. Wel na, diolch o galon i chi. Oes un cwestiwn achos, mae Ronny wedi gofyn cwestiwn hefyd, pa mor bwysig yn yr hen ddyddiau oedd asgwrn mewn cawl? Holl bwysig, oedd pobl ddim yn gwasanaethu dim. Mi o'n i'n siarad â Al Hughes ar y radio rhyw bythefnos yn ôl, yn siarad am pen mochyn, a'r defnydd oedd y pobl yng Nghymru yn neud o'r mochyn. Defnyddio pob dim. So mi efo'r asgwrn yn holl bwysig o ran, oedden nhw ddim yn gwybod hyn wrth gwrs, ond o ran y maith, dyna pam o'ch chi'n sôn gyda Tegwen am cael y cawl mlaen am awr. Wel, mae hwnna'n gwneud cawl sydd gyda mwy o flas ynddo, dim dawt am hynny. Ond hefyd, mae'n sicrhau bod y maith yn dod allan, pob gronyn fel petai, yn dod allan o'r esgyrn mewn i'r hylif. A wedyn dyna pam bod y bobl yn yfed yr hylif i gyd, achos oedden nhw ddim yn gwybod enwau'r pethau hyn, ond mae yna pethau fel collagen ac yn y blaen, sydd yn dda i'n beth yw cartilage yn Gymraeg, ond ein nerfau a cartilage ni, chymod, chymod y pethau sy'n rhwng esgyrn. Beth bynnag yw enw rheina yn Gymraeg. Pan ych chi'n cael rheina o asgwrn anifail, maen nhw'n dda
i ni fel pobl hefyd, so maen nhw'n feithlon. So, ie, mae fe esgyn yn holl bwysig, ond neb yn gysgraffu dim. Byddaf yn ein yn gwneud pen-mochyn fel o bron, de. Ie. Yn bora coffi, capal o falle yn mi fyna. Fwy o giw at ei hun ag at neb arall. Wel, oedd doedd y droddiad yn Cymru mewn ffordd, mae dim ond sgrech y mochyn oedd yn mynd yn ofer yn fe. Oedd choppers, oedd cwt o pob peth o'r mochyn yn gallu cael ei ddefnyddio, mae dim ond y sgrech oedd yn mynd yn ofer. A wedyn gyda cawl yn enwedig yn Ngheredigion, fi'n siŵr bod y traddodiad yn ardaloedd eraill o Gymru, ond bod cael ail dwymo lot ffeinach. A wrth gwrs, i ni'n gweud na, pan mae rwy'n mynd nôl at gariad blaenorol hefyd. Os oes rwy'n mynd nôl at gariad, cawl ail dwymo lot ffeinach, ach mae fe'n dal yn cael ei weid i dy dydd heddi. Yn ardaloedd genedlad. Mae'n gwrw fawan. Mae'n beth? Mae'n gwrw fawan. Jiw, mae'n sych yna bod yn gwrw. Mae'n gwrw mas, mi ti? Mae rai bod chi'n canu mas o diwn yn gogledd yn yma. Mae wedi bod yn hyfryd iawn cael bod gyda chi. Mae'n hanner wedi, so mae eisiau fi fynd nawr. Ond hyfryd iawn cael bod gyda chi. Diolch yn fawr.